Эҕэрдэ доҕоттор, билиигин тургут, күн аайы эбиллибэт билии көҕүрүүр. Бүгүн эмиэ биэс ыйытыкка сөптөөх хоруйу тал. Бастакы ыйытык. Ыйга бириэмэ сирдээҕэр түргэнник барар. Сөп дуу, сыыһа дуу? Сөп. Биһиги планетабытыгар гравитация барытын тутан турар. Ону тэҥэ бириэмэни бытаардар. Ол иһин ыйга тахсыбыт космонавтар сөкүүндэ хас эмэ сүүһүнэн кэрчигинэн эрдэ кырдьаллар. Иккис ыйытык. Хаартыскаҕа Василий Никифоров күлүмнүүр. Сөп дуу, сыыһа дуу? Сыыһа. Бу Гавриил Ксенофонтов, этнограф, историк, ученый, политическай уонна общественнай деятель. 1930 сылларга Урааҥхай сахалар диэн улахан үлэтин бэчээккэ бэлэмнээбитэ. Ону тэҥэ Библияҕа тэҥнээх Эллиада диэн саха мифологиятын уонна историятын тиспит. Үс ыйытыгы көрөбүт. Сир үрдүнэн саамай улаханнык хаһытыыр кыыл кит буолар. Сөп дуу, сыыһа дуу? Сөп. Кит хаһыыта сөмөлүөт тыаһыттан быдан улахан. Аһаҕас океаҥҥа 500 километртэн тэйиччи сири хабан иһиллэр. Төрдүс ыйытык. Кэмпэндээйи тууһун аан бастаан 17 үйэҕэ чинчийбиттэрэ. Сөп дуу, сыыһа дуу? Сөп. 1736 сыллаахха Камчатканы чинчийээччи Санкт-Петербургтааҕы университет ректора, ботаническай саады төрүттээбит киһи Степан Петрович Крашенинников Камчатка иккис экспедициятын кэмигэр чинчийбит. Бүтэһик ыйытыгы көрөбүт. Дьокуускайга Троицкай кафедральный собор баар. Сөп дуу, сыыһа дуу? Сөп. 1708 сыллаахха тутуллубут. Бу соборга от ыйын 19 күнүгэр 1859 сыллаахха литургия аан бастакытын саха тылынан ыытыллыбыт. Манан бүгүҥҥү тургутук түмүктэннэ. Билиигин тургут биэриини сэргээн көр, доҕотторгор ыыт, билиигин хаҥат. Көрсүөххэ диэри.